Awe 8 di yüli un komunikado pa trese pániko den 15.000 asegurado. Kiko ta bo meta? Si bo sa ku entrante ayera nos a regla pa un dòkter kas via hospital, bo sa ku hut dia 1 di òktober e ta bai bira operashonalisá i mi ta sigur ku nan sa esun tambe di waarnemers no? Nan sa esun di waarnemers tambe via Hulanda. Ora, kiko ta bo meta? I bo ta pakiko bo ta kuminsá konta ful e storia di 2013 di gasto, di gasto, di gasto. Rumannan, bo sa kuantu trahadó efo tambe mester di, mes tambe kier, nan tambe kier èkstra. Pero tòg di unda sabi ku ku Hava ta purba di bai riba bosonan? Di unda e konfiansa òf di unda e límite di nan ta? Wak komo grupo di interes nan mag ta nan libertat den un pais demokratiko. Nan ta defendé nan interes. I esei mi ke pa ta pa ta pa ta pa ta kla. Nan ta un grupo di interes. Mi por a tende un par di biaha ta wòrdu bisa, sí, pero AZV no ta para ku nos. No! AZV no por para ku dunadó di kuido pasobra dunadó di kuido tin otro interes ku AZV. AZV a wòrdu lantá pa kumpra kuido pa su aseguradonan na e mihó preis i mihó kalidat. Dia ku abo no por brinda nos e mihó preis i e mihó kalidat, nos por bai kumpra otro kaminda. E por ta Kòrsou, Boneiru, Sint Maarten, Saba, Stasha, Hulanda i Colombia. Nos interes ta kuido médiko pa e asegurado di AZV. I lei ta bisa nos tambe kon no kiko ta e kriterianan di kuido médiko. Nos mester wak pa tin aksesibilidat, kuido médiko di kalidat, kuido médiko efikas. E efikasia ei nos tin bai atendé próksimo añanan. 60% di e presupuesto di AZV ta wòrdu pagá na lump sum ku ta promové intransparensia i inefisiensia. Pero esei nos ta bin un otro dia riba dje. Tòg a menshoná.